no. Añí ziín yar age hoóilam. Faáñr íbar maze zaibolla nosair, íbat gile bicí lamba hotá hoó foribó. Ruáingar guijja, Ruáingar cúruwat ek nosolottú no. Onorá yó lela gorí sógoi añí hoóidde yían. Ruáingar gura ek nosolottú no. Ruáingar bútore dhoilla bodhoilla koum ókkol miyai. Ruáinga ókkol ettefak ói nofaronor sóbob ódde yían. Arekbar hoóidde báindore buzóban. Arakan hoóde yían Ruáingar tariki, motherland yían. History hoódde. Mui hoómodde no. Mane tarike hoódde. Ze tarikore duniyar super power ódde inkar gorí nofaré. Hámaha mani za foribó. Endilla tariki uggwá Ruáinga koum, buijjó né? History naijó asé. Borma Moge buzai de hín, Myanmar Tamengottu buzai faijje de. Kabba Tamengottu honodino buzai nofaribó. Ar Kabba Tamengore duniyar hono super power no mani nofaribó, buijjó né? Añí hoitám saidde hotá, eçé Ruáingar bútore ek dhoilla koum no, hoó dhoilla koum miyai. Gar rong loi sailé dót faiba. Ar uddú dure no zair. Cokol suruttu dót faiba. Ruáingar bútore muktalif cokol ókkol, muktalif rong ókkol, hala, ranga, dola, sita, bóut dhoilla dhoilla asé. Iín kiyólla óiye de, Ruáingar bútore ze gura uggwá no, zat uggwá no. Ettefak ói nofaronor sóbob ódde yían. Buijjó né? Ar ettefak ói nofaronor zoriya hók accíl de yían zalem ókkole hári loi faijjé de. Kiyólla? Ruáingar bútore milabot óiye. Aijja foijjonto onorattu malumot añí hoóidde yían cúruttu lóti lila gorí sógoi lot faiba. Buijjó né? Ík party maze no zair añí. Ehón añí hotá hoitám de ki zano né, mor bái ain. Especial Ruáinga zará asó, zará leháfora goijjó, ítarattú ekkán hotá mone raká foribó de. Ruáinga hoódde híba Arkanor zominor uggwá nosoli koum. Moge inkar gorók goi, killing keci ek somot gorók goi. Ítarar e decór bútore Tamengottu buzai faribó de. Killing keci gorí faribó de, decór maincór loi. Baár kule zibá Kabba Tameng hoór, duniyai zane, duniyai zará Tamengore lila gorí ítara zane. Ruáinga hoódde koum íba Arkanor uggwá nosoli koum, historically. Tóile ebar hotá aiyér de, sual aiyér de ebar. Oinno oinno musolman ziín asé Bormar bútore. Toi yián to añár báiye hoódde né, Siyadama báiye hoódde né, Borma Muslim goi de asé, ki hoiyé, Rohingya hoódde íba hoódde Bangladecóttu goillé de. Endilla añárar muúntu hoiyóre hári zai no faribó. Ar zedún leháfora goijjé de Rohingyar bútore báiyain asó, honíkkar muúntu endilla hári zaito noddiyó. Íba musolman ók goi mone hoilé. Hotá híin óiye de, mani, main, basa cín-cín, lumiyo cín-cín, main zai goródde. Íba musolman óiyoré. Kiyólla íba history no zane. Duniyar maze, ya, Borma mulukor maze, Arkanor maze zará Rohingya asé, ítara zat, Rohingya zat uggwá baade, ar gún historically no. Borma Muslim hoddin Borma loi miyai, ítarattú ekkán aleg district ítara magile no faibo. Buijjó né, ítara kiyólla Borma Muslim, zator nam Borma. Dormo Islam de. Endilla aró oinno oinno zin musolman ókkol asé, Kabiya óite baiya, hín beggún tarar oinno zat loiyóre miyai. Oinno zatottú neille de musolman naki Rohingya kiyólla, historically uggwá Rohingya aleg koum, Rohingyar culture aleg, Rohingyar enchemo aleg, Delhi Thunzang aleg, Asuwaka aleg, buijjó né? Rohingya uggwá historically Arkanor uggwá nosoli koum de tolla, oinno hono musolmane zodi Rohingyar inkar goródde óile, onorattú juab dibar hók asé. Allar kosom, añár muúntu añí hoiyóre hári zaito nodi. Íba Facebook ot ók, Twitter ók, zeçé ók, dhang dhang lekí di añí. Tui piyame, buijjó né? Tui piyame, tui kessú no zanot. Ettamai amma añáre tui lila gorí sagói. Rohingya hoódde íba uggwá Arkanor nosoli koum. Buddhist ókkole beci ónor zoriya aró hókumot Borma, Buddhist lotmonor zoriya Mog ókkole Rohingyare killing keci gorí hókot marum goijjé de. Direct añí part part hoi di. Inkar gorí no fari, juab uddo no táki tarattú. Buijjó né? Rohingya Arkanot goli kobza goijjé de no. Rohingya uggwá Arkanor nosoli koum. Ar Rohingya Bormar no hoilé hotá misá no sóiyi. Añára Rohingya Bormar no. Borma koume Arkanore kobza goijjé de. Buijjó né? Borma koume aiyóre Arkanore kobza goijjé de. Arkan Bormar uddo no. Añí direct endilla hoói de, Arkan loiyóre tuáñra Bormar loi hono taluk nai. Tuáñra Rohingya Bormar no hoódde óile, Rohingya Bormar no hoódde óile, tuáñra Rohingya hámaha Arkanor tarik sa, sóiyi tammain sa goi. Lekin tuáñra Arkanor no de. Tuáñra Arkanore dhahati gorí hári loi de. Dhamiya thai gorí tuáñra hári loi de Arkanore. Tuáñra Buddhist ókkole. Tarik sa goi. Tuáñrar e bútore de asé, Myanmar tammain no dahais. Kabba tammain zere sa goi. But direct endilla hoi de. Mane juab uddá no táke. Buijjó né? Rohingya hoó de íba tariki koum, fura Borma mulukor maze uggúa koum bana. Arkanor zominor uggúa nosoli koum. Tariki hoó de, tuñí hoó de no, mui hoó de no. Histori hoó de. Ze histori re duniyar super power dec uddá inkar gorí no fare, no faribó. Buijjó né? Hár uggúa Rohingya, special Rohingya zará asó, leháfora goijjó de báiyain, héndilla musolman ók, oinno koum ók, Rohingya Arkanor no hoiyóre onorá muúntu zodi fore, ítare hári zaito no diba, juab di zaiba hámaha. Añí 1000 moto juab di héndilla. Ek hoór mati no fare. Buijjó né? Piyame kui mata, añí hoiyó de lekí di asé. Tui piyame kui mata, bumuti bamuti, tui tamai amma, amma ora sa goi tui. Bedar gin lekí lekí di dai. Buijjó né? Héndilla házar moto lekí di de asé. Gal ekkuar boni zagói. Rohingya hoó de íba Arkanor uggúa nosoli koum. Tui háre ki hoó de? Tura Borma Muslim, tura Borma, tura zator nam Borma. Dormo Islam de. Buijjó né? Kabiya tuáñra zator de Borma. Tuáñra Kabiya. Borma óile musolman loi, hé, biya cádi óiye tuáñra neile de Kabiya. 100 moto musolman ói goi tui. Lekin tor hono tarik nai. Tuáñra zat saile de Borma. Oinno oinno koum asé de héndilla. Cem bini asé de íba Cem Muslim. Keim bini asé de íba Keim Muslim. Buijjó né? Oinno oinno bini asé de íba hékkar Muslim. Ítarar zat uggúa, dormo forok de. Lekin Rohingya Mogol loi forok, zat o forok, dormo o forok. Rohingya historically Arkanor uggúa nosoli koum. Histori hoó de, tammainge hoó de, buijjó né? 1000 moto ítara bútore tammaingore, Myanmar tammaingore, tammaingottú buzók goi. Gabba tammaingottú duniyar báñgilottu buzái no faribó. Bana uddúr dúr no zai. Uggúa Fransor uggúa tammaing peyacing lekí de uggúa zibá asé Arkanor mutallek. Charles Bertrand Sau buli hoó. Charles Bertrand, Charles Bertrand hoó de Fransor uggúa peyacing. Híba zibá tammaing lekí Arkanor mutallek. Buijjó né? Íba só goi bana. Bana eggúa deháile kafi. Híbare kelin geci goijjé de Mogor peyacing ókkole, buijjó né? Híbare kelin geci goijjé de daktor em ge tara, eceng ge tara. Guira tu tira gui tara. Buijjó né? Charles Bertrand Sau zennu asé. Bana tammaing híba só goi Rohingya hoó de íba Arkanor nosoli koum de. Kitab íba deháile hono ki mati no fare. Buijjó né? Etolla hoóidde ó Rohingya koum. Zará special Rohingya asó, leháfora goijjó. Oinno koum Rohingyare insa goródde óile, hé decítta no hoódde óile, musolman uggúa mone hoilé, muk tu dat báñgan zuwa diba, dat báñgan zuwa diba bái, bái, en buijjó né? Take endilla mumika no hoóban.